Una vez más, gracias señores, gracias por estar con nosotros. Es un honor tenerlos. Esperemos verlos muy seguido, mínimo 5 veces al mes este año. ¡Feliz año nuevo de todo el personal, señores! Y de todo corazón también. Gracias. Saludos, Guadalupe. ¡Feliz año, señores! ¡Hagan ruido! Y eso que no bebes. Mira eso, mira eso.